Dhammaṃ paṭiccaṃ hetumahaggatārammaṇo dhammo uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na hetukaṃ mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭiccaṃ, na hetumahaggatārammaṇo dhammo uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Hetumahaggatārammaṇañca na hetumahaggatārammaṇañca dhammaṃ paṭiccaṃ hetumahaggatārammaṇo dhammo uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Saṅkhittaṃ. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, kamme nava, vipāke nava, āhāre nava, avigate nava. Saṅkhittaṃ. Na hetukaṃ na adhipatipaccayā, na hetuṃ mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭiccaṃ, na hetumahaggatārammaṇo dhammo uppajjanti hetupaccayā. Na hetukaṃ mahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭiccaṃ, hetumahaggatārammaṇo dhammo uppajjanti na hetupaccayā. Hetumahaggatārammaṇaṃ dhammaṃ paṭiccaṃ, hetumahaggatārammaṇo dhammo uppajjanti na adhipatipaccayā. Saṅkhittaṃ. Na hetuyā dve, na adhipatiyā nava, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na magge ekaṃ, na vippayutte nava. Saṅkhittaṃ. Hetupaccayā na adhipatiyā nava. Saṅkhittaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe dve. Saṅkhittaṃ. Sajātavārūpī, paccayavārūpī, nissayavārūpī, saṃsaṭṭhavārūpī, sampayuttavārūpī. Yo tīṇi. Hetumahaggatārammaṇo dhammo hetussa mahaggatārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo nava. Hetumahaggatārammaṇo dhammo